Activist Cliff Chinyama tsopano kungalula Timothy Ntambo pa post yawo imene adaponya pa Facebook page choncho yayi kana muone kuti Timothy Ntambo angalude motani. Mwasira bwanja maranzanga kwina kuli kose kumene muli. Cliff Chinyama zuloni mawerenga post yomwe analemba Timothy Ntambo amene tangonena kuti tangochula zina limene Timothy Ntambo ambiri akumuziwa ni munthu ammozi amene masiku ambuyo zaka za mbuyozo 2019-2020 ankapasidwa ulemu monga munthu oti amaoneka ngati kuti ndi womenyera ufulu osaziwa kuti anali munthu amene anali wongofuna kungukhutisa mimba yake osati kumenya ufulu wandani kodi wa Malawi. Ndelero achisiru achaso akubwera kumanena kuti mulamuliro I think wina nesa akuziwa mmene tayendera ifeyo mulamuliro wa Lazarus Chakwera. Anthu kudya chitedze mafuta amene akuvuta pakana panowa mphamvu ya yemwe kuti sausa pakana panowe gwero la kusezo ndani kuti MCP wina lese zimene zakuzira kuti akuzidziwa ngelero akuona ngati zomwe zija zomwe ankapanga kale zija anthu asekerera achimwene ndifuna ndikuuzeni inuyo si munthu omenyera ufulu inuyo ndi omenyera mimba yanu limodzi ndi anzanu achipani cha MCP. Chifukwa mukanakhala omenyera ufulu tikanakuonani mukupita kunsewu kapanga ma demonstration namiwa atamenyedwa ndi zigawenga zoziwikiratu sunapange kena kalikonse. Anthu anadya chitedze boma la MCP kulephera kusamala anthu silinakuoneni mukutuluka kukapanga ma demonstration. Inuyo ngati mukutenga ngati kuti Amalawi ndi ogona mukuzinamiza. Ndifuna ndikuuzeni achimwene Timothy Ntambo munthu oziwa ndewu kumenya saputaputta ndewu chifukwa amaopa kuti tsiku lina aje ku ndewu akabwerako ndi chamanyazi. Inuyo munatha ndezi kungodikira kuti mwina mwaje aino ake kuti muzindikire kuti munatha tazapangiseni matemu muzaone chomwe chizatani kuti chizachitike mpamene muzazindikire kuti inuyo munatani kuti munatha chifukwa mukufuna kuti mwina mwaje mukachite kuona chamaso chifukwa wina aliyense dziko muno palibe amene mungamukope inuyo mumapanga naye zinthu zopusa zanuzo kumanena kuti anthu akusatireni ndizosatheka. Anyamata amene ajawo amene munkagwira nawo inuyo ntchito imene ijayo ambiri amene waamba kutani kuti amba kumangidwawa ndipo alibe mphamvu ina iliyonse olo akukula mtima kumalankhula zinthu zamwano ndikulira ife tikuziwa umene chako ndikulira umene kuchako ndipo sanati yayi lamulo ligwira chani kuti ligwira ntchito. Inuyo Ntambo muzipase ulemu ngati uli munthu wanzeru Timothy Ntambo ukuyenera uzipase ulemu umachita kuonekeratu Timothy Ntambo kuti iweyo ndi ma haters ena ake iweyo ndithu uli ndi udani wa personal ndi Professor Arthur Peter Mutharika andi ana a Professor Peter Mutharika zimenezozo sangavomere. Dziko lake ndi lomwe lili lomwe munkapanga zinthu zanu chamwachani kuti mwa ufulu kumapha ufulu wa anthu ena anthu kumatibulidwa mdziko munomo polisi osapanga kena kalikonse mphamvu zitakula inuyo mutatengera Amalawi kuchiwonongeko Malawi ndi kumalira zinatengeranso anthu ena ake olimba mtima amene anadzuka ndikuyamba kulankhula achina Namiwa achina Boni Kalindo Pastor Shumba
wabakili Muluzi TV kudzuka kuyika mitu panjanji nkumalankhula iniyo mutakhwimisa chitetezo chona kuti wina aliyense angapange za inu kuthana naye koma Mulungu sanali mbali yanu ndiponso sazakhala mbali yanu olo pang'ono. Inuyo simungakatseke maofesi a Eskom dziko lake linolo nzosatheka zimenezo. Uzikatseka maofesi a Eskom ngati iweyo ndani? Tazivomerezani. Inu ajihana pamene ankapita kupanga alliance mu Blue Alliance. Iweyo nali munthu mmodzi amene unabwera poyera nkukanisisa kuzomwe zimachita kuziwikiratu kuti uyu ndi chani kuti uyu ndi maudani ena ake a personal ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Lero Professor Arthur Peter Mutharika ali pa mpando. Ndiye uzikanenanso iwe mweyo uzikanena kuti upite kusewu kuja. Ayi ndiwo sozaonanso ngati kuti anzako akupanga nawe zinthu za personal. Chifukwa chakakhalidwe kakukotani kuti konunkhako. Moyo onunkha kwambiri. Okuti amalawi sangatani kuti sangatsekerere. Pabwere amenyera ufulu ena not HRDC. HRDC ine ndikumanena monenesa sikupangisa mademo mdziko muno. Kazi anu zokuti mukapanga ma lockdown maofesi zimene zozo nzosatani kuti nzosatheka mukupanga zinthu zotani kuti zolota. Iweyo sukusongonezaso Professor Arthur Peter Mutharika ulendo ono. Ndipo zimene zozo kuvomerezi. Ajese kabwira. Azanu ramyata. Anzano amyata. Pompano timatukutuku timapewa tikuonekati. Tizikakuonera nukumaula uko. Tikakuonera numaula. Lero zikanena kuti uli ndi network yomwe ungathe kumakauza mabungwe kumanena kuti chifukwa chokuti anthu apamene amangidwa apasidwa belo amangidwaso. Kodi mwayiwala ino chisale mungangontenga umaziseweresa kumpasa belo kumanga iwe mabungwe amene anali kuti amene ufuna kuwapeza iweyo. Anali kuti osamaro kusola anthu dala yayi. Kumene ndi kwato kusola anthu dala. Akuluakulu tiziganiza. Inu yoru ulendo unoru ulamuliro mumvera fungo. Ikakhala bridge ndija kwakusegurira Professor Arthur Peter Mutharika. Kaya mthamene ja president watu nasa siyakwera nkangopereka maina. Anse wakuti kupereka zina Esaulos Chilima wakuti yayi Joyce Chisulo Stadium eja chati ankazemberera kunati bridge ya izakhala ndani kuti izakhala Lazarus Chakwera bridge ukunama kwambiri. Ikakhala iweyo Lazarus Chakwera mbiri unapanga kale. Mbiri yako dzina linaperekedwa kale kuchikangawa kuja. Limeje ili mbiri ya iweyo. Ndipo boma sizakulemekeza mwanjira ine liyonse kupereka chinthu cha dziko munomo muzina la iwe. Zina unakapereka kale kuchikangawa kuja. Pamene panagwera ndege pacha. Ndiye lako limene lichi.